Bonsoir fidèles téléspectateurs de Saban Média, ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Lutte contre la corruption, le président du Faso Ibrahim Traoré a officiellement reçu ce matin le code d'éthique et de déontologie ainsi que les arrêtés instituant une cellule anticorruption au sein de la présidence. Cette initiative vise à promouvoir la bonne gouvernance et lutter contre la corruption. La présidence a élaboré un code d'éthique pour son personnel et créé un comité anticorruption sous la tutelle de la direction des ressources humaines. Le directeur de cabinet, Martha Meda, a souligné l'importance de valeurs telles que la justice, l'égalité et la méritocratie. Le comité anticorruption sera chargé de traiter les dossiers, promouvoir la cohésion et, en cas de manquement, se référer aux dispositions juridiques. Le directeur de cabinet a invité tous les départements ministériels et institutions à suivre cet exemple pour renforcer la lutte contre la corruption. La délégation spéciale de la commune de Ouagadougou s'intéresse à une alimentation saine et durable. Elle a instauré ce matin des dialogues alimentaires. Ces dialogues, débutés ce matin, se tiennent sur 4 jours et visent à renforcer la gouvernance inclusive des systèmes alimentaires urbains, formels et non formels de la ville de Ouagadougou. Ces journées sont ponctuées de panels, de discussions multi-acteurs et une célébration des mets locaux. Une initiative soutenue par les ONG Iriko Tol et Anades Formation. Le commissariat de police de l'arrondissement numéro 3 de Ouagadougou a arrêté un présumé faussaire impliqué dans la contrefaçon cadeau de l'État, le faux et usage de faux, l'enrichissement illicite et le blanchiment de capitaux. Se faisant passer pour un transitaire, il offrait des services de dédouanement et d'immatriculation de véhicules, produisant de faux documents et de quittances pour obtenir des cartes grises. Les enquêtes ont permis de saisir des cachets contrefaits, des faux certificats de mise en circulation, des faux récépissés et plus de 260 fausses quittances de paiement de la taxe de véhicules à moteur. Ces activités illicites, débutées en 2020, ont causé un préjudice de plus de 300 millions de francs CFA. La police nationale remercie la population pour sa collaboration et l'encourage à continuer de signaler les cas suspects au numéro vert 17 16 et 10 10. L'Office national de contrôle d'aménagement et de construction a entamé depuis ce matin une opération de démolition de construction illégale et d'arrachage de bornes dans la commune de Komsilga. Cette initiative s'inscrit dans la mission de l'Office pour améliorer l'urbanisation des villes au Burkina Faso. Le ministère de l'Urbanisme, de l'Habitat et des Affaires foncières prévoit de multiplier ses actions pour régulariser les constructions à travers le pays. Lutte contre les produits éclaircissants, le Conseil supérieur de la communication CSC met en garde l'entreprise Farida Cosmétique pour diffusion de messages publicitaires de produits éclaircissants sur les réseaux sociaux. Le présumé a été sommé de supprimer toutes ses publications incriminées. Le collège des conseillers du Conseil supérieur de la communication s'est réuni en session ordinaire après l'audition de la responsable le 19 juillet 2024 à Ouagadougou pour prendre la mesure. Cette mise en garde a été possible grâce à la contribution de la Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité qui a permis de mettre la main sur les responsables de l'entreprise qui avaient refusé de répondre à la convocation. Le CSC a profité de l'occasion interpeller les Burkinabés sur l'existence d'une loi qui interdit la promotion des produits cosmétiques éclaircissants sur tous les supports médiatiques au Burkina Faso. Et c'est tout pour ce flash d'information de ce soir en version française. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car la version en maure, c'est tout de suite. Saban TV télé zugla yãmb sẽn be woto wã tɩ d pʋʋsde wakat buud fãa ne kɩsd ne saban roogã rãmba wakat kãngã yaa kiba koeesa wakat n na n dɩk n taas yãmba d na n wilg yãmb tɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré a d b reega seb taooko yibe wẽndaara sẽn yaa tẽeg tɩrg sebre sẽn kõt sore tɩ b na n lug-lug sã yaa ne na-zakẽ wã beene tʋʋm noor sẽn na n get ne wẽgda la yam daabã yelle tʋʋm noorã wotone me yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõoge n ges d na maana wãna n zab ne wẽgda Burkina Faso rẽn so tɩ na-zakẽ tẽn-tʋʋmdba b na n taa wotone maan seb taoka n rɩk n kõs sã ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn tũud ne sã ne directeur de cabinet Anderson Celestin Meda Nugu wilgame tɩ tũud bãmb sẽn dɩk wotone me n kɩsa yaa sẽn na yɩl n tõog tɩ b sõnge n zabe wẽgda la yam daaba Burkina Faso rẽn so me tɩ bood sã ne ministère dãmbã leb n paas tʋʋm noya to-to yaa tɩ b rɩk na kẽnd ninga tẽngã taoor dãmb sẽn dɩke tɩ yaa na yɩl n tõoge n zab ne wẽgda Burkina Faso tɩ tẽngã kẽng taoore sẽn kẽnd ne pʋ-peelem la tẽeg-tɩrg pʋgẽ. Wakat kãng tɩ na n wilg yãmb tɩ ade sã ne waoodg commune-da waoodg mairie wã taoor soaba a wilgame tɩ yibeoog n daara b tɩʋsa tʋʋmde tʋʋmdã me yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõog n ges na leb n maana wãna waoodg tẽngã pʋga n tõog n ges leeba sã ne nebã rɩɩbã wɛɛngẽ n tõog n lebg n manega t'a yɩ bũmb sẽn na yɩ sõma tɩ bala sã n gese rasmã yiibã segd n bala tɩ tẽngã taoor dãmba vɩlem ning sã ne waoodg tẽngã pʋgẽ tɩ tõog n paam rɩɩb sẽn yaa sõma n kot nin-bʋɩɩsa rɩl b sẽn tʋɩs tʋʋmda wotone me a na n sõogame n kẽng rasmã a naas sõre tɩ nebã na n sõs la pʋ-yɛm n kõ taaba sẽn kẽ ne rɩɩbã na maneg tɩ yɩ yolgemde n kõ nin-bʋɩɩda wɛɛngẽ. Wakat kãngã tɩ waoodg arrondissement tãabã pʋg beene d na wilga yãmb tɩ ade nin-kãngã soaba yaa neda bi-bɛɛga yembr la b ra paam yõk wotone neda me b ra wilgame tɩ bãmb yaa transitaire dɩl b sʋʋmde b ra tara wala tampon rãmb sẽn da yaa leta wã tampon tɩ yaool n pa leta wã kõb sore n maan sã yaa ne impôt wã teedo wilgame tɩ bãmb maanda dédouanement rãmba b leb n wilgame me tɩ bãmb tara sore n tõe n maan wa quittance rãmba carte grise rãmba n kõ neba tɩ wã fãa yaa sẽn da gãan yam n wʋgda n paam nebã ligda wotone n deesdẽ rẽn so tɩ b na n rɩk vɛɛsg sore vɛɛsgã pʋgẽ me la b na n tɩ paam yõke la b sẽn wilgame tɩ tʋʋmda b sẽn sɩng wotone yaa 2022 wã 2020 wã pʋga ra tɩ tɩ yʋʋma naas la wotone masã b sẽn be tʋʋmdẽ kãngã pʋga tɩ d sã n ges wa ligd b sẽn kool n gɩla tʋʋmdã pʋgẽ a yaa bũmb sẽn tõe n t'a wa million kobs-yoob wotone tõnd seefa wa ligde yaa rẽn so tɩ police nationale la wilgd n ba tɩ pʋʋsda nin-bʋɩɩda barka la b leb n kẽnga taoor n bõosd ba tɩ b sã wã yẽnd yell sẽn wẽnda wotone buud bal bʋbra yɛɛse b tõoge t'a ta pãn dãmbã nusẽ tɩ bãmb n mi bũn ning bõsa bãmb sẽn na maana. Wakat kãng tɩ tʋʋm noor ninga sẽn yeta tẽn-gõngã la me ba na yɩ tɩrg sã yaa ne waoodg commune pʋgã ad b yik me n kẽng kom-sɩlg soolmã pʋga beene b sẽn tɩ ta wã yaa me tɩ zagsɛ neb nins n meb tɩ pa tũ sora b siigda zag bãmba b leb n yãgsda bõn dãmba tɩ bala d sã n gese meeb sã na n be tɩ a pa tũ sor wotone ye dɩl b wilgame me tɩ bãmb sẽn maan wotone yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõoge n maan meebo sẽn na n yɩ yol-yole la b maan meeb me sẽn na n tũ soɛ sã ne Burkina Faso kaane min sẽn geta nebã na paam zak n gãan yella tẽn-gõngã yelle b wilgame ba tɩ rasem tʋga tɩ b na n leb n paasa tʋʋm sẽn wẽnda wotone n buud pãnga tɩ fãa yaa sẽn na yɩl n tõoge tɩ meebã yɩ fasi Burkina Faso. Yɛla kãn tɩ tʋʋm noor ning sẽn geta sã ne kibã wa kɩsg yella n leb n paas ne long-goma yella ad yibeoog n daara ad b wilgame bal tɩ tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ Farida Cosmétique yaa tʋʋm noore sẽn da rɩk sã yaa ne nebã sẽn ning tar wakaamã nins sẽn zɛɛd n moogd wã n ning wala réseaux sociaux rãmbã pʋgẽ maan long-gom yaa rẽ so tɩ tʋʋm noor ning sẽn geta kibã wa sẽeg la long-gomã yɛl bool b n kelg ba n wilg ba tɩ bãmb datame tɩ b yẽ sã ne long-gom ninga b sẽn dɩk n maan internet a zuga bala sor pa kõ tɩ Burkina Faso kaane b maan long-gom sẽn kẽ ne tɩ na ninsã nebã sẽn dẽn dɩk n sõob menga wotone n mooga dɩl b sẽn kelg b wotone me b wilgame tɩ yaa wakat b sẽn tũnug bala n zẽga koees n wilg Burkina Faso nin-bʋɩɩdã fãa yilli tɩ sor pa kõ tɩ b maan long-gom ne Burkina Faso kaane sẽn kẽ ne yɛl ninsã nebã sẽn pagba sẽn zɛɛd wotone bɩ raopa sẽn zɛɛdẽ n moogd wã ye. Saban TV get bar pʋɩs la bar kʋsg kiba koeesã sẽn da be nugu tɩ tõe n dɩk n taas la wotone.